Ada seorang lelaki meminang anak gadis. Ayah dia masuk dalam bilik. Nah, itu ada seorang pemuda belia, handsome di depan rumah nak nikah dengan kau. Engkau bersetuju nikah dengan dia? Dia diam. Diam itu tanda setuju lah tu. Anak gadis dulu, anak gadis sekarang dia pula minta. Kenapa tak dari siku sampai ujung? Dalam hati saya, berat nih. Bila kita ditanya orang dan kita tak tahu jawaban, caranya kita marah. Jangan tanya-tanya, sudah begitu dari Allah. Banyak tanya, masuk neraka. Awak ni macam Bani Israel lah. Masuk ke swimming pool, kolam tempat berenang, lalu kemudian masuk, lepas tu naik dia ke atas. Sah tak wuduknya? Sah, kata siapa? Kenapa ayat ini yang dipilih di atas masjid yang cantik dan indah ini? Tanyalah pengerusi masjid. Nanti lepas ni tanya, Assalamualaikum pengerusi masjid, kenapa ayat ini dipilih? Kata pengerusi, saya pun baru tadi. Saya pun ambil wuduk, ambil air, saya ambil sikit, macam wuduk kita biasa lah. Datang orang Maghribi, apa kata dia? La yasih, tak sah. Tak sah kata dia. Tak tahu saya ustaz. Nabi hanya suruh, kita dah kala ahadakumul masjid, kalau kamu masuk masjid fala yajlis, jangan duduk hatta yusalli rak'ataini, salat dua rakaat. Tapi bila tak ada nama tu, macam mana kita nak jawab bila orang tanya? Awak tadi sembahyang apa? Apabila kamu masuk masjid janganlah duduk kecuali. Otak depan, otak belakang, otak kanan, otak kiri. Jangan ambil gambar. Nanti bila ambil gambar saya macam ni, masuk internet, semua orang komen, artis mana ni gitu. Tengok tu, abang-abang engkau, memang mereka bikers, memang mereka pakai motor besar, tapi mereka tetap singgah masjid. Tengok masjid. Mereka sembahyang ke mak? Tak, mereka nak kencing je. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawala. Saya amat sangat merasa senang hati pada pagi hari ini boleh bersama dengan belia-belia di kota Kinabalu, di negeri Sabah. Saya pergi ke hospital. Sampai di hospital, masa nak naik masuk ke lift, saya tengok, saya pandang ada sebuah banner. Di situ nampak tangan, 5 jari, tertulis di bawah, basuhlah aku. Saya tengok, kenapa kita mesti basuh tangan? Rupanya doktor bagi penjelasan di bawah. Setiap jari kita ini mengeluarkan peluh, ujung jari mengeluarkan peluh asam yang menyebabkan batuk, menyebabkan demam, menyebabkan influenza, menyebabkan sakit dan lain sebagainya. Maka mesti selalu mencuci tangan. Sekaranglah baru orang faham. Dia suruh kita selalu basuh cuci tangan. 14 abad silam Nabi kami sudah suruh itu. Maka dalam Islam diajarkan, idza staiqadha ahadukum min naumihi, bila kamu jaga tidur malam, jangan fala yughmis yadahu, jangan masukkan tangan fi ina, ke dalam bejana tempat air. Jaga malam, jangan terus saja masukkan tangan ke dalam bejana, sebab dia tak tahu malam tadi tangan ni letaknya di mana. Jadi sebab itu dia disuruh basuh cuci tangan. Sebelum sembahyang subuh cuci tangan, salat zuhur cuci tangan, salat asar basuh tangan, salat maghrib basuh tangan, salat isya basuh tangan, tahajud malam basuh tangan. Sekaranglah orang baru tahu mengajarkan macam mana membasuh tangan. Tapi Nabi kita 14 abad silam sudah mengajarkan wuduk, salah satunya adalah membasuh tangan. Suatu ketika saya sampai ke tempat wuduk, saya hidupkan air, saya terus saja basuh muka. Apa kata anak saudara saya dekat? Basuh tangan dulu. Dia suruh saya basuh tangan dulu. Dari mana Nabi Muhammad SAW tahu bahwa membasuh tangan ini menghilangkan bakteria, menghilangkan kuman, menghilangkan penyakit, padahal dia tak dapat menulis dan membaca?
Allah berjanji dalam Al-Quran, sanurihim ayatina fil afaq, kami akan menunjukkan tanda-tanda kebenaran kami. Wa fi anfusikum afala tubsirun, dalam ayat lain, dalam diri kamu ada tanda-tanda kebenaran bahwa Muhammad SAW itu datang bukan dari pikiran dia, bukan dari hati dia, tapi dia adalah wama yantiqu anil hawa, dia bicara tidak mengikutkan hawa nafsu, in huwa illa wahyun yuha, melainkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila saya yang bercakap, bila saya yang menyampaikan, mungkin orang tak akan percaya, sebab saya bukan dokter, sebab saya bukan medikal, sebab saya bukan orang yang ahli perubatan. Tapi bila yang bicara ini adalah belia-belia yang hari ini, kemudian dia akan teruskan pendidikannya ke university, dia ambil fakultas perubatan, selepas itu dia akan bicara tentang manfaat membasuh tangan menurut ilmu perubatan, menggunakan bahasa Inggris, menggunakan bahasa Mandarin. Saat itulah orang akan wara'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, orang akan masuk Islam berbondong-bondong, bukan kerana umat Islam datang membawa pedang masuk Islam, bila tidak aku akan pancung kepala engkau, tidak. Orang akan masuk Islam kerana kebenaran ilmiah yang ditunjukkan ke hadapan dunia. Orang akan berkata, ma khalaqta hadza batila, tidaklah yang engkau lakukan ini sia-sia, hanya dari pelajaran membasuh tangan. Seandainya Nabi Muhammad SAW itu lahir di tepi sungai Nil, Mesir, Kairah, orang tak heran. Siapa dia? Muhammad. Di mana dia lahir? Tepi sungai Nil. Ajarannya apa? Sikit-sikit basuh tangan, sikit-sikit basuh tangan. Iyalah, sebab dia duduk lahir tepi sungai. Tapi dia lahir di kota Al-Madinah Al-Munawwarah, lahir di kota Makkah Al-Mukarramah, pindah ke Al-Madinah Al-Munawwarah yang susah mendapatkan air. Ini menunjukkan ajaran dia bukan dari lingkungan persekitaran, tapi ajaran dia Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin tanzilal azizir rahim. Janji Allah, innaka, ka, sesungguhnya engkau ya Muhammad, laminal mursalin, bukan manusia biasa, utusan Allah. Mana buktinya? Hari ini orang berkata, mana Jibril, mana Tuhan, mana surga, mana neraka. Kita tak dapat tunjukkan itu semua, tapi kita dapat tunjukkan bukti-bukti kebenaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari satu fakta tentang membasuh tangan. Kita teruskan. Saya kumpulkan dari pembicaraan saya dengan jamaah, dengan dokter, dengan pakar-pakar, dengan ahli-ahli perubatan yang mengungkapkan bagaimana kehebatan agama Islam yang tak mungkin ditangkap oleh akal pikiran manusia yang pendek. Apa kata pepatah orang Melayu? Kalau galah panjang sejengkal, jangan laut hendak diduga. Galah, orang Sabah sebut galah juga. Kalau galah panjang sejengkal, jangan laut hendak diduga. Kalau hendak mengukur laut dengan galah, tak akan mungkin. Apa maknanya? Akal kita yang panjang sejengkal, lalu kita kemudian nak memikirkan di mana Allah, mana Allah. Tafakkaru fi khalqillah, pikirkanlah ciptaan Allah, jangan pikirkan tentang zat Allah. Fa innakum la tuqaddiruna qadrah, kerana kamu tak akan pernah sanggup memikirkan yang tak sanggup dipikirkan. Tak usah pikirkan, nanti kita akan gila dan pecah isi kepala. Yang perlu kita pikirkan adalah rahasia-rahasia di balik ajaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasal membasuh tangan, rupanya hikmah yang luar biasa. Selepas tangan dibasuh sudah bersih, hilanglah bakteria, penyakit, zat-zat yang ada di tangan yang boleh memudaratkan. Lalu kemudian memasukkan air ke dalam mulut, namanya madmadah, kumur-kumur, terus saja masuk ke hidung. Inilah yang diajarkan Nabi. Laula an asyqa ala ummati, kalau tidak memberatkan bagi umatku, la amartuhum bisiwak, aku suruh mereka siwak, menggosok gigi, inda kulli salat, setiap salat. Hari ini para dokter mau mengingatkan anak-anak kita, gosok gigi lepas makan, bangun tidur pagi, lepas sarapan pagi, lepas lunch, lepas dinner, nak tidur malam. Tapi ternyata ajaran orang modern belum seberapa, mungkin 3-4 kali. Tapi dulu 14 abad yang lalu, Nabi kami yang tak mengenal modern seperti saat ini sudah mengajarkan lebih banyak daripada nasihat para dokter di zaman modern. Apa kata dia? Laula an asyqa ala ummati, kalau tidak memberatkan bagi umatku, la amartuhum bisiwak, aku suruh mereka menggosok, membersihkan gigi, inda kulli shalah,
setiap hendak sholat. Makanya kadang jangan heran bila kita lihat ada imam meletakkan siwak di tepi poket kantungnya. Luruskan saf, dia pun enggak sakit. Itu bukan dia buat-buat, itu sunnah Nabi Muhammad SAW. Dan Nabi sebelum meninggal dunia pada hari Isnin, Nabi lahir hari Isnin, Nabi hijrah dari kota Makkah hari Isnin, Nabi sampai di Kuba hari Isnin, Nabi meninggal dunia hari Isnin, Nabi puasa sunat hari Isnin. Mudah mengenang Nabi Muhammad SAW. Dan manakala Nabi hendak meninggal dunia, Aisyah meminta kepada saudaranya membawakan siwak, dan siwak itu dihaluskan Aisyah ujungnya diberikan kepada Nabi karena Nabi suka kepada siwak. Man akala basalan, siapa yang makan bawang merah, au sauman bawang putih, falyatazil masjidana, jangan dekat-dekat masjid kami. Selepas makan bawang merah, bawang putih masuk ke masjid, Nabi larang, tak boleh. Bersihkan dulu mulut, sebab malaikat terganggu. Li'annal malaikata tata'adza, malaikat terganggu dengan bau yang keluar dari mulut. Dekat sembahyang dengan orang sebelah, awalnya dia ingat Allah, lama-lama ingat bawang, sebab mau mulut kita. Innal malaikata, malaikat tata'adza, malaikat terganggu. Makanya Nabi tatayyub, mensunnahkan menggunakan minyak wangi, wangi-wangian, harum-haruman. Bahkan di majelis para habaib, tazkirah dimulai, hiduplah hidup asap bukhur, diambil dari kayu gahar yang menyalakan api, lepas itu asap harum semerbak. Oh, asap. Rupanya di atas dipasang alat, bila ada asap dia terus keluar air. Nauzubillah. Apa maknanya? Bahwa suka pada wangi-wangian mulut. Lalu kemudian hari ini orang berkata tentang sakit gigi, tentang bau mulut, tentang macam-macam. Maka mengapa yang dipakai itu siwak? Ada orang berkata Nabi pakai siwak sebab di ujungnya ada macam sabut. Bila alasannya kerana sabut, tentu pakai hijau, tentu pakai rotan. Kenapa pakai siwak? Setelah diadakan research, hari ini dibuktikan ternyata di dalam kayu siwak ditemukan berbagai macam, lebih dari 100 kandungan yang menghilangkan sakit gigi, ulat gigi, bau mulut, panas dalam, segala macam. Oleh sebab itu, ini semua bukti-bukti kebenaran Nabi Muhammad SAW. Maka pakailah akal pikiran untuk menunjukkan bukti-bukti kebenaran Nabi Muhammad SAW. Bila kita nak tunjukkan bukti kebenaran, kalau begitu Nabi kita tak benar. Nabi kita benar, Nabi kita betul, Quran kita betul. Tapi ada orang yang tak percaya, iman dia tipis. Dia akan percaya kalau menengok bukti. Mana buktinya? Manakala bukti disampaikan oleh para pakar, oleh orang-orang yang memiliki kepakaran, keahlian, disitulah dia akan berkata, oh, dia tak banyak cakap, oh, begitu rupanya. Tentang basuh tangan, tentang gosok gigi, tentang memasukkan air ke hidung. Kenapa Abdul Somad pagi ini masih boleh bagi tazkirah? Kerana otak sehat. Mengapa otak dia sehat? Kerana oksigen masuk ke dalam. Dari mana masuknya? Takkan dari mulut. Saya bernafas, sekali tarik, sekali hembus, sekali tarik, sekali hembus. Saya bukan ikan pakai insan, kita manusia. Tapi ini oksigen juga mesti sampai ke otak. Bagaimana sampai ke otak? Darah menyembur dari jantung, darah membawa vitamin, darah membawa oksigen, darah membawa udara, darah mesti naik ke otak. Sekarang darah itu kental. Ambil air, ambil darah kambing, darah ayam, jangan darah manusia, itu Dracula. Ambil darah, tumpahkan ke situ gula, tumpahkan ke situ lemak, tumpahkan ke situ kolesterol, maka darah akan menggumpal kental. Tapi kalau disiramkan air putih, maka darah akan mencair. Itulah kenapa orang putih menyebut dia sebagai white poison, racun putih. Apa itu? Gula. Gula penyebab segala macam penyakit. Gula. Itulah maka pagi ini saya tak dikasih minum gula, sebab boleh menimbulkan penyakit. Darah kita kental sebab ada gula, diabetes. Darah kita kental sebab ada kolesterol, lemak. Maka oksigen terhambat untuk naik dari jantung naik ke otak. Maka bagaimana supaya dia cepat? Nabi mengajarkan engkau tarik masa menarik ke hidup, membantu dia naik ke atas, bantu naik ke atas. Dan orang-orang yang sedang dalam keadaan sakit, demam, panas dalam, influence, maka bila dia tarik terasa lapang.
Tapi sakit Pak Ustaz. Sikit tak apa. Cuba. Siapa yang agak-agak sakit sikit, susah bernafas, ada dahak, kahak, tertarik ke atas. Bersih, terasa lapang. Nah, ini siapa yang mengajarkan sekarang? Sekarang baru diajarkan orang di hospital, di rumah sakit, bicara terapis segala macam. Tapi zaman dulu sudah diajarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza kuntum ila shalah, kalau kamu hendak melaksanakan salat, fagsilu wujuhakum, basuh muka. Tidak ada muka orang yang paling bersih di dunia ini selain daripada muka orang Islam. Subuh basuh, zuhur basuh, asar basuh, maghrib basuh, isya basuh, tahajud basuh, duha basuh. Ada orang Islam yang sembahyang tak membasuh mukanya. Ada, tayamum. Dia tak boleh kena air. Doktor dah bagi tak boleh kena air. Kalau kena air mati. Tak boleh kena air. Tayamum, tapi tak banyaklah. Ini hanya beberapa orang saja. Sebab darurat sakit. Kita tak boleh pilih mati. La tulqu bi aydikum ila tahlukah. Jangan ceburkan dirimu kepada kematian. Pilihannya dua. Guna air, mati. Sebab tak boleh. Kata doktor, nanti bila guna air mati. Atau tayamum. Pilih mana? Pilih mati ke tayamum? Pilih tayamum. Kenapa takut? Jangan diam. Diam tanda bersetuju. As-suku, ada hadisnya itu. As-sukutu alamatur ridha. Diam tanda bersetuju. Bila tadi saya tanya, pilih mati ke tayamum? Diam. Maknanya nak mati lah. Pilih tayamum. Saya ni lembut. Suara je yang keras. Hati lembut. Nah, hadis tentang as-sukutu alamatur ridha, diam tanda bersetuju, itu ada cerita sebelumnya. Ada seorang lelaki meminang anak gadis. Ayah dia masuk dalam bilik. Nah, itu ada seorang pemuda belia, handsome di depan rumah nak nikah dengan kau. Engkau bersetuju nikah dengan dia, dia diam. Diam itu tanda setuju lah tu. Anak gadis dulu, anak gadis sekarang dia pula minta. Nah, kenapa kita berbelok pasal nikah pula? Kita teruskan. Kita baru cerita wuduk lagi. Kita baru wuduk. Oh, budak-budak umur 18 tahun dah nak nikah pula. Kita cerita wuduk lagi. Wuduk dulu, lepas tu tayamum, lepas tu solat, lepas itu buka puasa, baru akad nikah. Apa maknanya? Basuh muka. Hari ini kita tengok orang ingin muka cerah terang benderang, dipakai berbagai macam ubat supaya putih, supaya cantik, supaya handsome. Pakai hari ini putih, esok kulit mengelupas macam ular bersalin kulit. Cuba tengok di internet, macam-macam. Wala udillannahum, aku sesatkan mereka. Wala umanniyannahum, aku buat mereka berangan-angan. Bila engkau pakai ini, engkau tampak lebih putih. Bila engkau pakai ini, dapat lebih. Padahal cahaya wajah disebabkan wuduk, cahaya wajah disebabkan tahajud, cahaya wajah disebabkan. Sementara orang itu dia saja yang merasa dia lebih putih, lebih handsome, lebih cantik. Dia sahaja bermain dengan perasaan dia. Orang lain biasa-biasa saja. Aku rasa aku tampak lebih handsome lah, lebih putih lah. Engkau saja, kami tak ada pun tengok engkau macam tu. Biasa saja. Orang sedang dipermainkan oleh syaitan. Oleh sebab itu, maka bila ada seorang perempuan dia tengok, awak nampaknya bercahaya lah wajah awak sekarang ni, macam mana? Saya banyak wudu. Jadi banyak wudu. Kau sangka aku ni tayamum kan? Kecantikan bukan pada physically, tapi kepada batin, kepada hati, kepada roh, kepada jiwa, kepada nafsu mutmainnah. Tapi tetap kita basuh muka. Jangan sebab ini nanti lepas esok pagi tak ada lagi belia-belia di Sabah yang mandi pagi. Cikgu tanya, awak tadi tak basuh muka? Kecantikan di dalam hati. Islam ini mengajarkan ada zahir, ada batin. Coba tengok doa bercermin, menengok wajah muka dia cermin. Allahumma kama hasanta khalqi fahassin khuluqi. Sebagaimana telah engkau elokkan zahirku, maka elokkan pula lah batinku. Tapi physically penting dan perlu. Jangan sampai tak memperhatikan fisik kita, wajah kita. Dalam Islam diajarkan membasuh muka. Idza qumtum ila salati fasilu wujuhakum. Yang dinamakan wajah,
sejengkal ke kanan, sejengkal ke kiri, sejengkal ke atas, sejengkal ke bawah. Inilah wajah yang dikenali dengan wajah Abdus Somad, dan tak ada wajah macam ini di tempat lain. Maka manakala saya masuk ke Kuala Lumpur, ke LIA 2, apa yang pertama kali dipandang oleh custom? Wajah. Dia tengok, cuba hadap kamera, buka mask awak. Saya pakai mask, saya buka. Ustaz Somad dia kata. Nak ke mana Ustaz? Nak ke Sabah. Berapa hari? Ada 4 hari. Di mana-mana saja. Oh, tak ingat saya. Mana-mana. Lepas tu dia ambil, bagi jari. Sebab ini yang tak ada pada orang lain. Bentuk kaki saya, mungkin ada kaki orang lain. Telinga saya, mungkin ada telinga orang lain. Tapi muka saya, tak ada macam muka orang lain. Kalau ada, tentu dia susah juga. Orang lain ajak dia nak ambil gambar. Jari tak ada jadi orang lain. Maka dalam Islam kita diajarkan untuk menjaga ini. Idza kuntum ila sholati fasilu wujuhakum, basuh muka, wa aydiyakum ilal marafiq, basuhlah tangan, ilal marafiq, sampai siku. Orang salah sebut siku juga. Mana tahu namanya tak siku. Basuh sampai siku. Datanglah seorang doktor, spesialis operation bedah. Ustaz Somad, ya jamaah, doktor, Mr. Doktor, ada apa? Kenapa dalam Quran itu disuruh kita basuh sampai siku? Kenapa tak dari siku sampai ujung? Dalam hati saya, berat nih. Bila kita ditanya orang dan kita tak tahu jawaban, caranya kita marah. Jangan tanya-tanya, sudah begitu dari Allah. Banyak tanya, masuk neraka. Awak ni macam Bani Israel lah. Apa tanya-tanya? Allah suruh sampai siku, buat sampai siku, jangan sampai ketiak. Ustaz Somad, kami doktor-doktor bila nak buat operation, kami pun basuh tangan juga. Oh, jadi doktor-doktor bila nak buat operation basuh tangan? Ya, kami basuh tangan, dan kami basuh tangan dari ujung ke bawah. Kami hidupkan air, kami basuh tangan ke bawah. Macam dalam Quran. Iya. Kenapa tak ke bawah? Nasib baik doktor tu tak balas saya. Sebab dia segan. Cuba kalau dia balas balik. Kenapa doktor-doktor nak operation basuh tangan ke bawah, tak ke sini? Jangan tanya-tanya, kata dia. Ustaz Somad, bila kami basuh tangan ke bawah, maka segala macam bakteria, kuman, penyakit menggantung di ujung jari. Bila jari kami yang banyak kuman, bakteria, penyakit ini kami pegangkan pada kulit yang luka, maka sakit bertambah-tambah, bengkaklah luka dia. Maka kami basuh ke bawah supaya air turun ke bawah, yang ujung ni bersih. Subhanallah, Masya Allah. Saya terkagum-kagum, tapi saya tak nampakkan, saya pura-pura. Dalam hati saya, hebat juga doktor. Masya Allah, tabarakallah. Hari ini orang membasuh tangan sebelum nak bedah, nak belah, nak operation orang, maka dia bersihkan dulu, mengikut supaya tangan ini bersih sesuci-sucinya orang Islam. Jadi bila kami hidupkan air, lepas tu dari siku kan, untuk kami sah apa tak sah? Sah. Kita tak bicara sah tak sah. Sah. Hidupkan air, lepas tu dari siku ke bawah. Sah. Tapi dalam Quran tak cakap begitu. Wa aydiyakum ilal marafiq, ujung tangan sampai siku. Bila dia buat dari siku sampai ke ujung, sah. Jangankan siku sampai ke ujung, pergi dia ke tepi pantai di Kinabalu, masuk dia, sah. Masuk ke swimming pool, kolam tempat berenang, lalu kemudian masuk, lepas tu naik dia ke atas, sah tak wuduknya? Sah. Kata siapa? Mazhab Syafi'i tak sah. Mazhab Syafi'i ada tartib: muka, tangan, kepala, telinga, kaki, tartib. Arti tartib itu apa? Berurutan. Muka dulu, tangan dulu, kepala dulu, telinga dulu, kaki. Awak masuk ke swimming pool, boleh ke macam tu? Boleh melompat muka dulu, terus sebelah tangan. Boleh. Mazhab Syafi'i batal, tapi mazhab Hanafi sah.
Karena kata mazhab Hanafi, wa dalam ayat itu laisa litartib, bukan untuk berurut-urutan. Idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wa sahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Wa dalam ayat itu bukan untuk berurutan, kata mazhab Hanafi. Saya datang bukan nak rosakkan mazhab Syafi'i di Kinabalu. Jangan nanti lepas ni balik semua report pada MUIS, Majlis Ulama Islam Sabah, Ustaz Somad jangan lagi jemput hadir di Kinabalu sebab dia buat kami wuduk semua nak masuk ke laut. Saya cerita tentang mazhab, bahawa cara ni banyak, tapi sampai hari ini saya tetap pakai wuduk mazhab Syafi'i. Nak dia basuh ke bawah sah, nak dari siku ke ujung jari sah, tapi kita kaji tentang hikmah mengapa ternyata ada rahsia-rahsia yang ditunjukkan oleh Allah Ta'ala kepada orang hari ini, dan yang mengungkapkan itu bukan alim ulama tapi orang-orang berilmu. Betul kata Allah dalam Al-Quran, innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Yang takut kepada Allah adalah orang yang berilmu. Ada ilmu tafsir, ada ilmu fiqh, ada ilmu hadis, ada ilmu akidah. Itu membuat takut. Tapi ada ilmu lain yang juga membuat takut. Ilmu perubatan, ilmu perundang-undangan, ilmu macam-macam ilmu. Inna fi khalqis samawati, dalam langit, wal ardi. Ini dia ayatnya. Inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Sesungguhnya dalam penciptaan langit, berpikir tentang langit, datang ilmu yang disebut dengan astronomi. Wal ardi, penciptaan bumi, geologi. Waqtilafil laili wan nahar, perputaran silih berganti siang dan malam. La ayat, itu ayat. Selama ini kita tahu ayat kursi, ayat Al-Fatihah, ayat surat Al-Baqarah, Al-Imran, An-Nisa, Al-Ma'idah, Al-An'am, Al-Anfal. Tapi ada ayat lain, bukan yang tersurat, tapi ayat yang tersirat. Maka nanti bila nampak belia-belia di sawah memandang langit, awak tengok apa? Aku sedang membaca ayat-ayat Allah. Inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil laili wan nahar la ayat. Itu semua ayat-ayat liulil albab, bagi orang yang berfikir. Siapa itu? Alladzina yadhkuruna Allah, orang yang berzikir mengingat Allah qiyaman, waktu tegak, wa qu'udan, waktu duduk, wa ala junubihim, waktu berbaring pun dia berfikir mengingat Allah Subhanahu wa taala. Kenapa ayat ini yang dipilih di atas masjid yang cantik dan indah ini? Tanyalah pengurusi masjid. Nanti lepas ni tanya, Assalamualaikum pengurusi masjid, kenapa ayat ini dipilih? Kata pengurusi, saya pun baru tadi. Masya Allah, tabarakallah. Selepas membasuh tangan, fagsilu, idza kuntum ila salati fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu. Coba tengok, kalau muka fagsilu, kalau tangan fagsilu, tapi kepala wamsahu. Beza. Kalau muka fagsilu, basuh. Kalau tangan fagsilu, basuh. Tapi kepala bukan fagsilu, wamsahu, sapu. Jangan nanti kepala nak basuh juga, hidupkan air. Kepala bukan basuh, sapu. Wamsahu biru'usikum, sapu kepala kamu. Tak ada ayat menyebut sapu rambut kamu. Yang ada sapu kepala kamu. Cuba kalau turun ayatnya sapulah rambut kamu. Bayangkan orang yang gondol. Macam mana dia? Tak sah sembahyang dia. Tapi Allah Maha Adil, kata Allah, sapulah kepala kamu. Maka siapa yang menyapu rambutnya, dia sudah menyapu kepalanya. Tapi yang menyapu kepala belum tentu menyapu rambut. Sapulah kepala kamu. Tak, kata Allah, sapulah rambut kamu. Ini anak-anak belia, pemuda-pemuda dari Kinabalu Sabah, dia dah handsome, dia dah sikat rambut. Baru ingat belum ambil sembahyang. Macam mana ni? Takkan rosak rambut yang dah elok ni. Dia ambil air sikit aja. Ambil sikit air. Sah ke tak sah? Kata siapa? Mazhab Syafi'i sah. Mazhab Syafi'i sikit aja sah. Tapi mazhab Maliki tak. Mazhab Maliki semua mesti kena. Maka mazhab Maliki basahkan semua tangan.
Mazhab Maliki itu kalau sapu rambut, basahkan semua tangan. Setelah basahkan semua tangan, sapu dari hadapan, ke belakang, baru ke muka, sapu ke telinga. Tapi mazhab Syafi'i tak. Mazhab Syafi'i sikit aja cukup. Saya masa sampai di Maghribi, di Maroko, pergilah saya ke pasar nak beli ikan, beli sayur, beli makanan. Terdengar suara azan zuhur. Hayya 'alas salat. Saya pun ambil wuduk, ambil air, saya ambil sikit, macam wuduk kita biasa lah, sikit. Datang orang Maghribi, apa kata dia? La yasih, tak sah. Tak sah kata dia. Tak tahu saya ustaz. Saya masa itu student lagi, masih belajar lagi, belum viral lagi. Saya tak lawan dia, saya diam dia. Sebab saya tengok dia tegak, besar. Takkan kita nak lawan dia orang Maghribi. Lepas tu datanglah seorang Maghribi juga, cuma nampak dia lebih intelektual, seorang yang terpelajar lah. Dia bagi penjelasan, dia explain kepada kawan dia ni, kata dia, hadha talib min janub syarq Asia. Ni pelajar ni dari Asia Tenggara. Dia tak tahu saya entah Indonesia, entah Malaysia, entah Thailand, entah dia tengok-tengok macam orang Bangkok sikit lah. Ini dari Asia Tenggara. Mereka sana mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i itu sikit saja sah. Sedangkan mazhab Maliki semua mesti basah, semua mesti kena air. Oh, dia pun diam. Ternyata kita akan salahkan orang kalau kita tak tahu. Maka tentang masalah menyapu kepala ni 3 mazhab. Mazhab Syafi'i sikit aja sah. Mazhab Maliki semua. Mazhab Hanafi pertengahan. Mazhab Hanafi 1 tapak tangan. Karena ada hadis Nabi menyebut, Nabi basahkan tapak tangan, Nabi masukkan tapak tangannya ke balik imamah tu sorban tu imam. Walam yanqut imamatahu, Nabi tak buka sorbannya, Nabi wuduk dengan sorbannya, lalu kemudian dia masukkan tapak tangannya ke dalam. Maka dalam mazhab Hanafi 1/4 kepala, karena kepala ni 4. Apa pula kepala 4? Kepala ni 4 bahagian. 1, 2, 3, 4. Jadi mana yang dipakai? Kira-kira selama ini belia-belia ni pakai Hanafi, Maliki ke Hambali? Nampak tak pernah ambil sembahyang. Pilihlah. Tapi saya tetap pakai mazhab Syafi'i. Kadang-kadang bila hari panas betul, saya pakai mazhab Maliki. Semua saya basah. Nak basah semua. Datanglah student dari University Riau. Saya di Sumatera Island, di sebuah provinsi bernama Riau. Di sana ada University Riau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Betul ke ini Ustaz Abdul Somad? Betul. Boleh bagi tazkirah di universiti kami? Boleh. Apa tajuknya? Otak. Tajuk otak. Awak salah lah. Mungkin somad yang lain. Ada somad spesialis otak. Ini Ustaz, kami nak ada seminar. Nanti yang akan bicara masalah otak ini adalah doktor, ahli perubatan. Dia spesialis bidang otak. Ustaz nanti jelaskan saja dalam ayat-ayat Al-Quran. Oh, saya jelaskanlah tentang bagaimana jantung, otak. Dan doktor menjelaskan, rupanya ayat yang berkenaan dengan ini, kita semua hafaz ayat itu. Nasiyatin kadzibatin khati'ah. Nasiyatin orang kampung saya sebut ubun-ubun. Orang Sabah sebut apa? Ubun-ubun juga. Kalau nampak budak kecil, rambut dia belum tumbuh, nampak bergerak di sini. Bergerak. Itu tanda budak itu hidup. Kalau mati dia off. Tak, ubun-ubun. Rupanya otak kita ni 4. Otak depan, otak belakang, otak kanan, otak kiri. Jangan ambil gambar. Nanti bila ambil gambar saya macam ni, masuk internet, semua orang komen, artis mana ni? Gitu. Jadi Ustaz Somad, kata doktor dari University Riau tadi, spesialis otak tadi, kata dia otak kita ni 4 Ustaz Abdul Somad. Bagian depan, kanan, kiri, belakang. Yang berfikir itu otak bagian depan.
berpikir macam mana balik nanti apa nak buat program, berpikir macam mana nanti bila dah besar nak jadi apa, berpikir depan. Maka bila orang makan haram, bila kita makan sepiring nasi kuning, nasi gurih, nasi lemak haram, sepiring nasi itu menjadi setetes darah, darah itu masuk ke tangkai jantung, jantung menyemburkan darah naik ke otak, dan otak isinya haram. Jangan heran bila ada pemuda belia isi otaknya haram saja. Bila kita bercerita dengan dia 10 minit, 2 minit aja yang halal, yang 8 minit itu haram. Yang salah bukan dia, yang salah mak bapak dia sebab bagi makan haram. Orang Islam disuruh menyapu kepala 5 kali sehari. Rupanya kata dokter tadi, Ustaz Somad, di dalam kepala manusia ini semuanya Allah ciptakan automatically semacam alat scanner. Dia scan otak ni sekali sehari 5 kali. Scan. Macam kita pergi, macam perempuan, maaf, perempuan sedang hamil, dia ada scan. Dia scan. Ni nampaknya dah 40 minggu ni. Kenapa budak ni tak bergerak? Dia cek, oh tidur pagi. Ada budak-budak ni dari dalam kandungan dah tidur pagi. Sampai pagi kita tidur juga. Ada manusia ini yang diuji Allah SWT ketika dalam kandungan sudah ditampakkan ada yang cacat, ada yang tak sempurna. Kalau di barat, orang Europe, orang Amerika, bila dia tengok ini cacat tak sempurna, kata dia gugurkan, sebab tak ada guna dia hidup. Nanti kalaupun hidup dia hanya menyusahkan orang tua dia saja. Dan ini terjadi pada seorang anak. Kata doktor tengok dia, tak ada guna budak ni hidup, kita bunuh je lah. Kata mak dia tak sampai, jangan doktor, kita gugurkan dia, aborsi. Jangan, biarkan dia besar. Nanti anak kamu cacat, tak apa, biarlah dia besar, aku akan jaga dia. Dijaga anak itu sampai besar, dan hari ini menjadi anak penghafal Al-Quran. Beberapa bulan lepas saya dimaklumkan, dibagi tahu, anak ni dulu Ustaz, kata doktor nak gugurkan. Anak tu lahir dan hafaz Al-Quran. Doktor yang kata ini cacat sampai sekarang tak hafal Al-Quran. Doktor jangan sakit hati, sebab tadi dia kan dah saya bagi kelebihan, sekarang kekurangan sikit. Itulah kalau ilmu lebih tapi zikir kurang. Orang kalau terlampau banyak fikir, kurang zikir, itulah jadinya fikir, zikir kurang. Makanya dibuat di sini, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Zikir dan fikir, hatinya berzikir, otaknya berfikir, diamnya fikir, geraknya zikir. Kalau dia bergerak, zikir. Kalau diam, fikir. Makanya kalau ada kawan sebelah diam dari tadi, itu fikir. Dia fikir, di mana makan siangnya. Oleh sebab itu maka seimbang antara zikir dan fikir. Maka Allah bagi ada alat scanner automatically di kepala. Islam pun pula zahirnya nampak bersih kepala. Betul dalam hadis Sunan Ibni Majah. Awak dapatnya dari mana? Quran. Selepas Quran apa? Sahih Bukhari. Di bawah Sahih Bukhari apa? Sahih Muslim. Di bawah Sahih Muslim apa? Sunan Abi Dawud. Lepas itu apa? Sunan Nasa'i. Lepas itu Sunan Tirmidzi. Lepas itu Sunan Ibni Majah. Ahlus Sunnah wal Jamaah memakai hadis 6 kitab, namanya Kutub Sittah. Wahid, Isnin, Selasa, Arba'ah, Khamsah, Sittah. Cara menghafaznya mudah. 2 sahih, 4 sunan. 2 sahih, 4 sunan. 2 sahih, Sahih Bukhari, Sahih Muslim. 4 sunan, awal Abu, ujung Ibnu. Awal Abu, ujung Ibnu. Abu Dawud, Ibnu Majah. Nasa'i, Tirmidzi. Senang saja hafaz. Sebab bila nak hafaz 6 ini, saya yang pertama ini, coba ulang balik, tak ingat. Tapi bila cara hafaz macam ni, 2 sahih, 4 sunan. Awal Abu, ujung Ibnu. Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Abu Dawud, Ibnu Majah. Jadi metal pula. Nasa'i, Tirmidzi. Nah, ini memudahkan kita untuk menghafaz supaya anak-anak kita tahu. Sebab Ahlussunnah wal Jamaah hanya memegang kitab 6. Lebih daripada itu ada Musnad Ibni Abi Syaibah, ada dia Musnad At-Tayalisi, Musnad Ahmad bin Hanbal, Muwatta Malik bin Anas. Oh, tadi saya mula tazkirah pukul 10 lebih 10. Sekarang udah pukul 11. Cepat betul kalau kita tazkirah di depan belia-belia. Masya Allah. Kadang saya bagi tazkirah terasa lama betul. Lama. Gila tu. Tazkirah buka puasa. Lama.
macam-macam jam tu mati. Hidup. Alhamdulillah terdengar azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Selesanya hati nak buka puasa. Datang AJK, dah habis. Belum selesai. Itu azan handphone je. Belum selesai wuduk lagi. Macam mana kita nak habiskan? Tapi tenang, waktu kita 60 minit. Bagi kelanjutannya tinggal buka saja channel Ustaz Abdul Somad Official di YouTube. Jangan lupa subscribe, like, and share. Nah, kita teruskan. Itulah maknanya bila kita wuduk itu tak boleh bercerita. Wuduk tak boleh cerita. Manakala air masuk ke mulut, zahirnya bersih mulut, batinnya hilanglah dosa-dosa mulut yang dari tadi menceritakan air sebulan katanya di bulan anaknya. Manakala kita basuh muka, hilanglah dosa biji mata, hilanglah dosa hidung. Manakala kita siram tangan, keluarlah dosa-dosa tangan yang selama ini aniaya, menzalimi orang, memukul orang, menempeleng orang, menyakiti orang. Manakala kita siram air, sapu kepala, keluarlah dosa-dosa isi kepala, otak, isi fikiran yang jahat-jahat sampai keluar dari lubang telinga. Manakala kita siram ke kaki, maka keluarlah dosa-dosa kaki sampai ke celah-celah jari-jari kaki. Seandainya engkau tulus ikhlas, dalam hadis riwayat Ibnu Majah, engkau nampak dosa itu dengan biji matamu. Kenapa kita tak mendengar azab kubur? Kenapa kita tak nampak dosa itu lepas? Karena Allah sayang pada kita. Nabi lalu dengan sahabat di kubur. Kamu dengar azab kubur? Kata Nabi. Tidak. Aku dengar, kata Nabi. Andai kamu dengar azab kubur ini, kamu mati sekarang. Kata Nabi. Makanya bila azan berkumandang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa kata anjing? Kenapa anjing? Setiap azan berkumandang. Sebab manakala azan dikumandangkan, setan berlari, setan lari ke dalam hutan, pergi ke mall, pergi ke mana-mana. Orang-orang soleh dari mall pergi ke masjid, setan dari jalan-jalan pergi ketakutan semua. Kita tak nampak, tapi budak kecil, anjing nampak, dia nampak, maka dia ngomong, kata dia, jadi anjing tu boleh tengok setan? Ya, saya nak tengok juga. Pakailah mata anjing. Dia tukar. Lepas tu tengok takut pula, tutup balik. Nauzubillah. Apa maknanya? Jangan hendak memikirkan yang tak kuat untuk kita pikir. Kita tak akan sanggup, kita tak akan mampu. Andai kita boleh menengok segalanya, andai kita dapat mendengar segalanya, Allah dah takdirkan kita macam ini, kita gali saja rahsia-rahsia di balik wudu. Selepas itu barulah menghadap kiblat. Maka tak boleh bercerita ketika berwudu, kerana kekhusyuan hati dijaga mula dari wudu. Ini sekarang banyak ni belia-belia sambil wudu sambil cerita. Ambil wudu, aku dah cakap pada kau semalam, jangan juga. Tapi kau tak perlu, itulah kan. Dia pun lupa mana yang dah kena basuh, mana yang khusyuk tu bukan cuma masa sembahyang. Khusyuk dah dijaga masa awal wudu, kita dah jaga khusyuk. Nanti bila ada kawan tanya, macam mana aja program kita jadi ke kita main futsal petang ni? Aku sedang khusyuk tau. Orang khusyuk tak bercakap. Mana ada khusyuk cakap? Hati dah jaga. Lepas tu barulah minta, mau ke dah bersih tangan, dah suci kepala, dah hilang kotor, kaki semuanya suci, tapi batin belum. Asyhadu an la ilaha illallah syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas shalihin. Selepas itu barulah masuk ke dalam masjid, langkah kaki sebelah kanan, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik, ya Allah bukakan untukku pintu rahmat. Apa yang dilakukan pertama kali masuk masjid? Idza dakhala ahadukumul masjid, kalau kamu masuk masjid, fala yajlis, jangan duduk hatta yusalli rak'ataini, salat sunat 2 rakaat. Allahu Akbar. Kenapa Ustaz tadi tak ada kami tengok tahiyatul masjid? Saya tengok. Pengerusi suruh saya duduk terus. Sunat. Nanti bila nak sebelum zuhur masuk masjid, tahiyatul masjid. Nabi tak ada sebut dia tahiyatul masjid. Carilah hadis rata-rata kitab, tak ada Nabi sebut tahiyatul masjid. Yang buat nama tahiyatul masjid itu ulama. Nabi hanya suruh, kita dah kala ahadakumul masjid, kalau kamu masuk masjid fala yajlis, jangan duduk hatta yusalli rak'ataini, salat 2 rakaat. Tapi bila tak ada nama tu, macam mana kita nak jawab bila orang tanya?
Awak tadi sembahyang apa? Apabila kamu masuk masjid janganlah duduk kecuali. Maka kita jawab, awak tadi sembahyang apa? Tahiyatul masjid. Bila kita pernah tahiyatul masjid di masjid negeri Sabah. Begitu cara bila kita tak tahu cari ada tak tulis. Ada masjid negeri Sabah. Bila kita dah pernah menempelkan kening ke lantai masjid negeri Sabah, maka lantai yang dulu pernah kita tempelkan kening akan bersaksi di akhirat. Masjid negeri Sabah, masjid Bandaraya Kinabalu, masjid di Papar, masjid subuh tadi, puncak takwa. Bila ada orang tanya dengan saya, Ustaz Somad kan Ustaz, ya, pernahkah Ustaz sampai kepada puncak takwa? Pernah. Akulah satu-satunya Ustaz di Pulau Sumatera yang pernah sampai kepada puncak takwa. Macam mana caranya Ustaz? Pergilah ke Sabah. Sampai pada puncak takwa. Maka semua masjid-masjid ini akan bersaksi. Nanti budak-budak muda belia ni, dia nak touring dengan bikers Muslim, pakai kereta, pakai motor Harley Davidson syariah, Islamic Harley Davidson. Masya Allah, lepas tu mereka pun singgah ke masjid. Tuh, kata makcik-makcik, tengok dia buat budak kecil. Tengok tu, abang-abang engkau, memang mereka bikers, memang mereka pakai motor besar, tapi mereka tetap singgah masjid. Tengok masjid. Mereka sembahyang ke mak? Tak, mereka nak kencing je. Sembahyang lah. Ambil uduk, masuk ke dalam, berdoa. Sebab apa? Sebab yang tadi kita buat kereta, tinggal motor, tinggal tak ada, bawa mati semua. Tapi tempat sujud kita akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Pertemuan kita ini pun akan kita tonton balik. Nanti Allah akan putar balik video MP4, bukan MP3. Kita akan tengok semua amal kita masa di dunia. Wa qadimna ila ma amilu min amalin. Segala amal mereka di dunia akan ditunjukkan. Datang malaikat mendudukkan kita. Hei fulan bin fulan, duduk. Tonton MP4 engkau masa di dunia. Kita pun tengok. Oh, dulu saya ada dengan tazkirah Ustaz dalam Abu Sa'ud. Kau dah nampak gambar engkau? Sudah. Yang mana? Itu yang tertunduk. Tidur tak khusyuk. Bolehkah lidah menjawab masa di hadapan Allah? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Surah apa tu? Yasin. Itu maka tiap-tiap malam suruh baca Yasin. Pakcik baca Yasin? Ya. Pakcik baca Yasin? Ya. Puan baca Yasin? Ya. Kenapa baca Yasin tiap malam? Entah. Baca Yasin tiap malam supaya ingat bahawa segala amal kita akan ditunjukkan dan lidah kita tak boleh menjawab. Iya ke kita ni bila dah mati boleh hidup lagi Ustaz? Hidup. Mana dalilnya? Yasin. Datang Asi bin Wa'il membawa tulang. Ya Muhammad, ayuhi rabbuka hadzal 'idhama ba'dama baliya ramma. Apakah Tuhanmu boleh menghidupkan tulang yang hancur ini, yang sudah putih ini, tak ada lagi dagingnya, tak ada lagi darah kulitnya? Boleh Tuhanmu menghidupkan lagi? Nabi Muhammad diam. Nabi tak boleh menjawab bila tak datang Jibril membawa wahyu. Manakala datang Jibril membawa wahyu, qul, katakanlah. Qul pakai qaf. Qul, katakanlah. Tapi kalau qafnya tak betul, qul, makanlah. Makanya mengaji, qul huwallahu ahad. Qul, katakanlah Allah itu ahad, esa, tunggal, tak berbilang. Tapi budak-budak sekarang tak mengaji. Qul huwallahu ahad, makanlah Allah. Rubbatalil Quran wal Quran yal'anu. Berapa banyak orang baca Quran dilaknat oleh Quran. Nauzubillah. Awak kenapa tak baca Quran? Saya takut dilaknat, maka saya diam lagi. Oh, lebih kena laknat lagi. Belajar salah-salah sikit tak apa. Macam budak-budak belia driver kereta, salah-salah sikit polis mana ada tangkap dia. Kata polis kita tangkap, tak, dia sedang belajar. Tapi dah lama betul, dah 5 tahun tak pandai-pandai. Oleh sebab itu masa-masa belajar, masa-masa pelajar, Masya Allah, tabarakallah. Ustaz, kenapa mata Ustaz dari tadi memandang? Saya tengok semua budak-budak belia, pelajar-pelajar di kota Kinabalu ni semangat mendengarkan tazkirah. Mereka ini adalah para pemimpin, ada Prime Minister, ada
orang-orang besar di masa akan datang, insyaAllah. Amin. 20 tahun lagi Ustaz Somad dijemput hadir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini betul ke nama Ustaz Somad orang daripada Riau, Sumatera, Indonesia? Betul. Boleh Ustaz datang ke Masjid Negeri Sabah? Awak ni siapa? Saya Ketua Menteri Sabah. Macam mana boleh telefon terus? Sebab saya dulu pernah dengar Ustaz bagi tazkirah 20 tahun yang lalu. Boleh Ustaz datang? Boleh datang. Tapi kami nak pastikan betul ke ni Ustaz Somad? Betul lah. Masih hidup lagi? Hidup. Masya-Allah. Tapi mungkin 20 tahun lagi suara dah tak kuat macam tu. Saya dah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tajuk kita adalah tentang sakaratul maut. Karena masa tu dah tua. Sedihkah Abdul Somad bila dia tua, tenaga dah tak ada, sekarang tangan boleh pegang tapi nanti mungkin dah tak boleh, kalaupun pegang menggeletar. Assalamualaikum. Hidup ini ada muda, lepas muda belia tua. Orang-orang yang sudah tua itu ingin muda. Apa kata dia? Ala laitas syababa ya'udu yauman. Andai masa muda itu boleh balik sekejap saja. Sekejap pun jadilah masa muda balik. Tapi masa muda tak mungkin balik lagi. Maka yang masih muda-muda, jaga. Di antara yang ditanya Allah nanti di akhirat itu adalah masa muda. La tazulu qadama 'abdin. Kaki anak Adam tak bergerak di padang mahsyar hatta yus'al, sampai disoal, ditanya. Di antara yang ditanya itu syabab, masa muda. Di antara yang ditanya Allah, masa muda. Masa muda awak kemana saja? Dadah. Masa muda awak kemana saja? Maaf, free sex. Masa muda awak kemana saja? Akan ditanya. Kenapa masa tua tak ditanya? Sebab semua yang dah tua memanglah ingat mati. Bila ada orang tua tak juga ingat mati, laut dekat. Hari ini yang tua-tua datang. Tapi tadi ada dalam jemputan kajian belia. Yang hari ini tua datang, nampaknya tua, tapi isi dia belia. Lebih baik orang tua tapi isi belia daripada budak muda isi usia emas. Umur awak berapa? 17. Mengapa dari tadi tertunduk isi 71? Oleh sebab itu maka masa muda ni mesti dijaga, masa muda ni mesti dipelihara. Kata pepatah orang Melayu, dari kecil terlonjak-lonjak, sudah besar terbawa-bawa, sudah tua terubah tidak. Kenapa budak-budak muda belia ni datang masuk masjid dengar tazkirah sampai 60 minit dia tegak kepala? Kerana dari kecil dah biasa dibawa mak ibu bapa dia ke masjid. Maka bila di masjid itu ramai budak kecil, berarti masjid itu 20 tahun, 30 tahun akan datang tetap ramai dengan solat berjamaah. Tapi kalau di masjid sunyi, tak ada budak-budak, tak ada budak belia, yang ada di masjid tu batuk.